We binne hjir op 'e Lemmer mei dit prachtige waar, want wy moatte noch iets dwaan. Wy sille de Fryske Kultuerpriis 2020 útrikke. Dat soe natuerlik al by de nijjiersresepsje, mar dat koe net trochgean troch corona. Dêr hawwe we iets hartstikke leuks op fûn en we rinne straks dy kant op, want dêr wennet de winnaar fan dizze kultuerpriis. En dy kultuerpriis is sjureard troch Douwkje Douma, Jelle Wesselius en Hindrik Boonstra. We sille dy kant op. No goeie! Stoffel Zandstra? Ja? Myn namme is Lucienne Boelsma, wethâlder de Fryske Marren. Ja. Wethâlder Frysk taalbelied. Ja. Soe ik wol hiel even binnenkomme, mei je? Ja, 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 ik stean hjir even in bytsje, ja, ik sjoch dy pakken. Ja, ja. In bytsje fan wat dogge se hjir, dat wol ik even sjen litte. Ja, mar dat wie de bedoeling ek. Oh, ja? Dat wie de bedoeling ek. Wy wolle even wat sjen litte fia de laptop, as dat kin. No, kom deryn. Ja? Dan kom ik deryn. Gean mar sitten, ik wol even wat sjen litte. Ja, no, doch dat. Ik bin hiel benijd. Want ik ha gjin idee. Werklik net. Druk mar op de spatiebalk en dan komt der in filmke. No, dat sil net Lemsters oerstof. Myn namme is juffer Braaksma, skiednislearares. Ik nominear de hear Stoffel Zandstra foar de Fryske Marren Kultuerpriis. Hy is belutsen by ferskate kulturele aktiviteiten en ferienigingen yn it doarp. Ek syn ynset foar de doarpstaal wurdearje we. Hy makket it Lemsters op in humoristyske en aktuele wize tagonklik en sichtber. Ik fyn dat Stoffel de kultuerpriis fertsjinnet, omdat hy sich neist it kabaret en de muzyk ynset foar de Lemster kultuer spesjaal. En hij zet dit om in het schrijven van liederen, revues, sketches en hij wil dit delen met anderen. Net allinne de minsken dy't it útfiere of dy't spylje of sjonge, mar ek de minsken dy't yn it publyk sitte, dy beleve safolle plezier deroan. Alles skynt it troch datsto mei dy kultuer bezich bist. Dat stelle we op priis, dêrom hawwe we dy nominearre en wy binne tige grutsk datsto dat wûn hast. No, dit is, ik bin, ik bin hielendal ferbjustere. Ik, ha der, ik bin der emosjoneel fan. Ja, mar sjoch, it skitterend. Ja, jeetje, Ja. dat is wol it lêste wat ik ferwachte hie. Ja, wy binne hiel blij mei iemand dy't sich sa ynset foar no, de Fryske taal, mar hjir ek it Lemsters, hè, dat hearre wy. Ja. En, dat, en ek dy, no, der is safolle ferskillende fasetten fan de taal, fan de kultuer. Dus it komt eigentlik sa moai by mekoar. Ja. Dus dik, mar dan ek dik fertsjinne. En ja, ik, ik soe in applausje freegje, mar dy doch ik sels mar even. Dus fan herte lokwinske. En dêrfoar in no, prachtich bos blommen, alsjeblieft. Ja, we hâlde ôfstân, alsjeblieft. Ja, hey. En dêrby heart, dy jou ik ek even de sjek, alsjeblieft. Waar sit ik nou hier? Ja. Nee, Ja. dat is net te geloven allegear. Jeetje noch ta. No, dat hie ik echt allegear net ferwachte. No, mar dat fine wy hiel moai, mar dik fertsjinne. Ja. Ik fyn it fantastysk. Ja? Ja, ik fyn it prachtich dat, dat ik nominearre bin en, en, en de minsken dy't dan yn dat filmke dat dik dogge, ja, dat fyn ik geweldich. Dat dy sa oer my tinke en oer de dingen dy't ik doch, dat fyn ik fantastysk. En dêr bin ik se ek hiel dankber foar, dat se dat op dy manier blike litte. Dat hie ik eigentlik net ferwachte, mar dêr bin ik, ja, dêr bin ik, dêr bin ik toch wol hiel grutsk op. It alderearste ferske wat ik skreaun ha, dat wie it, it, it ferske Sudersee foar, foar it shantykoar. No, dat ferske dat sjonge wy nei, ik leau ik it yn njoggentjinhûndertseisennjoggentich skreaun ha, ik it noch wit, dat we in útfiering fan Excelsior hienen en dat we dêr in sketske dienen wêr't dit stikje yn siet. Dat stikje sjonge we no mei in hiele soad plezier. It wurdt sels op it kariljon draaid, hjir, yn, hjir op 'e Lemmer. En dat fyn ik ien fan myn hichtepunten. En dêrneist tink ik dat de revu's en it programma Mei Blikstiender, dat dat ek seker in hichtepunt is.